Depuis tout à l'heure, Dice est sur la fenêtre et regarde la pluie tomber. Qu'est-ce que c'est que ce truc? Ah, il sait pas, je descends, je regarde la pluie. Il hésite, il hésite. Ah, Shadow va peut-être le rejoindre. Ah bah voilà, ça y est, il est descendu. Ok, je sais pas pourquoi ils miaulent, hein, ils ont à manger. Bon, ça se voit pas dans les gamelles, mais bon, ils ont juste à faire avaler les petites papates. Hein? Mais oui,